«Единая Россия» ютырӧ пырысьяс чукӧртчылісны конференция вылӧ, кыпӧдлісны сёрни президентлӧн нуӧдан удж да миян салдатъяслы отсӧг йылысь. Юралысь Владимир Уйба пасйис президентӧс дорйӧм да спецоперацияӧ пырӧдчысьяслы отсӧг. Водзӧ кольӧ медшӧр могӧн. Стӧчмӧдам тайӧс водзӧ мунысь репортажын. Вӧрӧгӧс ми быть вермам, шедӧдам победа. Татшӧм кывъясӧн шыӧдчис конференцияӧ пырӧдчысьяс дорӧ Игорь Дягилев. Минздравӧн вӧвлӧм веськӧдлысь муніс фронтӧ доброволечӧн. Ӧні отсасьӧ ранитчӧм салдатъяслы. Здесь отсутствует верхняя часть плечевой кости. Тані оз тырмы пельпомлӧн лы, ковмас мӧдӧдны боечӧс Россияӧ, сэні протез пуктыны. Ми стӧча тӧдам, победа лоас миян сайын, ми быть вермам, ми ставӧн ӧтув матыстам победа. И салдатъяс, и медикъяс, и волонтёръяс, и окопъясын, и госпитальясын уджыс мунӧ. Кыдзи сӧмын пансис спецоперация, единороссъяс заводитісны чукӧртны гуманитарнӧй отсӧг. Фронтӧ ыстӧны дугдывтӧг техника, транспорт, медикаментъяс, стрӧитчан материал да нӧшта уна тор. Республика пасьта отсасьӧны волонтёръяс. С самого начала мы уже, как говорится, влились. Медводдзасянь ми пырӧдчим уджӧ, отсасям быд туйвизьӧд: и гуманитарнӧй, и военизированнӧй. Юралысь ачыс пыр ветлӧ передӧвӧйӧ, паныдасьлӧ боечьяскӧд, нуӧ налы став колана кӧлуй, эмбур. Отсӧгыс воӧ оз сӧмын боечьяслы, но и налӧн семьяяслы. Воссис «Защитники Отечества» фонд. Специалистъяс отсалӧны быд юалӧмын рӧдвужыслы. Эмӧсь сэтшӧм мытшӧдъяс, мый весиг ковмис регионса оланпасӧ вежсьӧмъяс пыртавны. Волонтерский центр партии наладил сбор и отправку гуманитарного груза на территорию СВО. Волонтеры партии помогают раненым военнослужащим, поддерживают именную роту Коми, помогают выстраивать логистику, доставлять собранную помощь, делать все для того, чтобы наши ребята получали поддержку от земляков. Локтан воын могъяс оз вежсьыны. Партиечьяслы колӧ водзӧ ӧтув сулавны президент дор, сыӧн нуӧдан туйвизь дор. Йӧзлы колӧ ӧтувтчыны, мед водзӧ водзсасьны суйӧр сайса уськӧдчӧмъяслы. Воыс оз ло кокни. В той непростой ситуации, в которой находится наша страна. Талун миян страналӧн сьӧкыд кад, и миянлы водзӧ колӧ овны ӧтув, не зыксьыны ӧта-мӧдкӧд, сідз мытшӧдыс тырмӧ. Вывті уна бокысь няйтыс миян страналы воӧ. И сӧмын олысьяс ӧтвылысь вермасны тайӧс сувтӧдны, водзсасьны. Водзӧ вылӧ партиечьяс сёрнитісны нӧшта топыдджыка уджавны йӧзкӧд, ышӧдны найӧс пырӧдчыны общественнӧй олӧмӧ. А конференция помын чукӧртчысьяс бӧрйисны Москваӧ делегатӧс. Съездлӧн уджӧ пырӧдчас Усинскӧн веськӧдлысь Николай Токаев. Наталья Муравьёва, Алексей Корчма, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.